Our mind, everywhere we are, any religion we follow, any God we believe, any ethnic background we belong to, everywhere this mind is really tricky. ជាទូទៅចិត្តរបស់យើងនឹងមិនថាយើងកាន់សាសនាអីឬជឿលើលទ្ធិអីឬក៏យើងជាពុទ្ធសាសអីក៏ដោយគឺសភាវៈនៃធម្មជាតិនៃចិត្តរបស់យើងនឹងគឺមានសភាពរវើរវាយមានសភាពខលខូចយ៉ាងខ្លាំង Do you agree with me? យល់ស្រប To help them, not to save them, but to help and take care of humanity. ការដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់យាងយល់កំណើតកើតជាមនុស្សគឺបំណងធំរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធគឺដើម្បីមិនមែនជាមកជួយសង្គ្រោះដោយដែលមតិដែលគេកាន់យកថាព្រះអាទិទេពមកជួយសង្គ្រោះនោះទេគឺជាការមកជួយតម្រង់ទិស Because human mind is lost in the Dhamma. ព្រោះពាក្យថាចិត្តរបស់មនុស្សនេះឯងគឺជាធម្មៈ Actually, Dhamma exists within us, not outside, not in the book. Exists within us, but we are ignorant. We have a moha. That moha conceals, covers. Now you see the Dhamma. តាមប្រតិធម៌ពាក្យថាធម៌មួយម៉ាត់ហ្នឹងគឺមិនមែននៅតែក្នុងសិភៅទេគឺធម៌ហ្នឹងគឺជាតួខ្លួនយើងតែដោយសារយើងអត់ស្គាល់ធម៌ហ្នឹងដោយសារមានមោហៈបិទបាំងនៅការពិតក្របដណ្ដប់នៅការពិតទាំងអស់ហ្នឹងទៅធ្វើឲ្យយើងមិនអាចឃើញថាខ្លួនយើងជាធម្មៈ After the lecture of the Four Noble Truths Scientific this morning, you can experience many dukkhas inside yourself and you realize it. Okay. ក្រោយពីញញោមបានស្ដាប់មេរៀនរបស់អាត្មាភាពបានបង្រៀនអំពីអរិយសច្ចៈកាលពីព្រឹកមិញញញោមអាចដឹងច្បាស់ហើយថាsometimesយើងនឹងឯងគឺជាតួទុក Sometimes you are sitting in meditation or peacefully. After a while, maybe 10 minutes, 15 minutes or 20 minutes later, oh, my body's ached. How can I do this? How can you continue? Please, can you do walking meditation for me? It's always telling like this. ឧទាហរណ៍ដូចជានៅពេលដែលយើងកំពុងនឹងអង្គុយបានយ៉ាងសុខស្រួលនៅក្នុងការចម្រើនអាណាបាជាដើមតែស្រាប់តែចិត្តយើងក៏និយាយថាអត់កើតទេកុំជក់អង្គុយយ៉ាងតទៀតគឺក្រោកដើរវិញ And when you're walking, it comes back again. How long do you walk here? The sun is hot and the ground is too hot. How can you walk in the sun? So please go inside to keep you cool. Okay. ហើយពេលដើរចេញទៅក្រៅទៅថាមិនក៏ដើរយូរម៉េះដើរយូរអីវាយើងកំពុងតែក្តៅណាស់អញ្ចឹងក្តៅទាំងជើងក្តៅទាំងក្បាលអញ្ចឹងចូលក្នុងវិញប្រសើរជាង Do you experience such a dukkha? អ្នកទាំងអស់គ្នាពលត្រូវនៅទុកប្រភេទហ្នឹងអត់ទេ It's true because our mind's always tricky. It says, please go inside and sit down for another while. It says, please move and walk again. Okay. Why so tricky? អញ្ចឹងហើយបានចិត្តរបស់មនុស្សនឹងគឺវាមានសភាពលោផ្លេតផ្លោតដូចជាសត្វស្វាឬក៏ហៅថាមានល្បិចកិច្ចកលច្រើននឹងឯង You know the Buddha shows example as a fish is happy to swim. A fish is happy to swim in the water. ដោយតែព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងថាត្រីតែងតែរីករាយការនៅក្នុងទឹក When it is taken, put it in the ground. It's still swimming as thinking as water, but if the ground is not water. Okay. នៅពេលដែលគេចាប់មកដាក់លើគោកវានៅតែចង់ហែលក្នុងទឹកដដែលដោយវាគិតថាផែនដីហ្នឹងគឺជាទឹក Finally, it becomes quiet on the ground because it's tired, not able to move and understand something. Oh, I need to be quiet. Okay. ទីបំផុតទៅត្រីនោះឯងក៏នៅស្ងៀមដល់ពេលហែលខ្លាំងពេកទៅវាអត់មានកន្លែងហែលកើតព្រោះមិនមែនជាទឹកអញ្ចឹងក៏វានៅស្ងៀមនៅហ្នឹង Like this, the Buddha said, like this simile,
the Buddha said the mind of human being is like this, always swimming in the 5 karma guna sensual objects. ដូចគ្នាដែរព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់លើកឧបមាដូចជាត្រីដែលចាប់បណ្ដាក់លើគោកហ្នឹងចិត្តរបស់យើងនឹងតែងតែត្រាច់អង្កត់ទៅនៅក្នុងអារម្មណ៍របស់កាមគុណទាំង5ហ្នឹងឯង Swimming in the mind is swimming in the 5 sensual objects for the ear, for the eyes, for the nose, for the tongue, for the body. Sometimes for the body you go to the supermarket, shopping mall. Okay. ចឹងគឺចិត្តរបស់យើងតែងតែត្រាច់អង្កត់ទៅក្នុងកាមគុណទាំង5តាមផ្លូវភ្នែកផ្លូវតិចផ្លូវអណ្ដាតផ្លូវចំណុះនិងផ្លូវកាយពេលខ្លះទៀតក៏យើងអាស្រ័យកាមគុណទាំង5ហ្នឹងក៏យើងទៅចូល supermarket អីជាដើម And sometimes you go to the digital store to take something for ears, so should I listen to this song or that earphone, something like that. ទៅស្វែងរកមានដូចជាកាសតិចមកចង់ស្ដាប់ចម្រៀងឬស្ដាប់អីផ្សេងតាមផ្លូវតិច This is what the Buddha shows the example. Is it only for Buddhist people or every one of us? អ្វីដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់បើកបង្ហាញតើបើកបង្ហាញសម្រាប់តែអ្នកដែលចុះបញ្ជីថាជាពុទ្ធសាសនិកឬក៏ធម៌ទាំងអស់ហ្នឹងគឺពាក់ព័ន្ធដល់សត្វលោកទាំងអស់ You're right, because Buddha said human mind is like that fish swimming in the water, happy. The fish is always happy to swim in the water. Okay. ចឹងហើយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ប្រៀបធៀបចិត្តរបស់យើងនឹងឯងដូចជាត្រីដែលចង់ហែលនៅក្នុងទឹកចឹង Our mind is also always happy to swim in the sensual objects for ear, for eye, for nose, for body, for tongue, for the mind. Okay. ចឹងហើយបានជាចិត្តរបស់យើងនឹងចង់ទៅហែលនៅក្នុងកាមគុណទាំង6ហ្នឹងកាមគុណតាមច្រកទាំង6មិនកាមគុណទាំង6 When this mind is taken to the ground of meditation, kammatthana. នៅពេលដែលចិត្តរបស់យើងនឹងឲ្យមកផ្ដោតនៅក្នុងកម្មដ្ឋានដែលប្រៀបស្មើទៅនឹងផែនដីមិញហ្នឹង It's still swimming and running away from you, but you know that I'm meditating. Why are you running? Then it's still running, but I'm meditating. You are just struggling to keep the mind quiet. It's running the mind running after the mind. You have to keep the balance. This is the reason I laid down the schedule: 1 hour sit, 1 hour walk. ដោយសារចិត្តរបស់យើងនឹងសូម្បីតែយើងចាប់មកដាក់នៅក្នុងអារម្មណ៍របស់កម្មដ្ឋានឬក៏ធ្វើកម្មដ្ឋាននឹងក៏ដោយចិត្តនឹងចង់តែរត់ចេញពីកម្មដ្ឋាននឹងឯងមានន័យថាប្រៀបស្មើនឹងត្រីដែលគេចាប់មកលើដាក់នៅលើផែនដីវាអត់ចង់នៅលើផែនដីទេវាចង់ទៅហែលនៅក្នុងទឹកក៏ដូចគ្នាដែរចឹងហើយបានជាលោកខំដាក់នៅកតិកាឬក៏ដូចជាកម្មវិធីឲ្យអង្គុយ1ម៉ោងដើរ1ម៉ោងហ្នឹងដើម្បីកុំឲ្យចិត្តនឹងវាទៅឆ្ងាយពីកម្មដ្ឋាន So when you follow the schedule, you have a setting up your mind not to go away, but even then, this sometimes going away. Why am I sitting 1 hour for what? For what? I'm sitting for 1 hour, walking for 1 hour. For what? Always questioning. Finally, the mind becomes quiet. In my experience, after 3-4 days long, in a 7-day retreat, the mind becomes quiet. It's by understanding of the Dharma. The deeper you understand the Dharma, the longer the mind becomes quiet. Okay. អញ្ចឹងដំបូងឡើយគឺសូម្បីតែយើងដាក់កម្មវិធីថាយើងអង្គុយ1ម៉ោងឬក៏យើងដើរចង្ក្រម1ម៉ោងហ្នឹងក៏អាចិតហ្នឹងក៏មិនព្រមតាមនឹងដែរអញ្ចឹងដល់យូរទៅនៅពេលដែលយើងយល់សភាវៈហ្នឹងថាអាហ្នឹងវាជាធម្មៈហើយការរត់តែយល់នឹងឯងចិត្តរត់តែស្ងប់ Today I hope you experience many of the dukkhas from your body and all. Before, of course, before this instruction, you know there's dukkha, but you don't know. You don't know rightly. So now you see how dukkha arises and passes away within yourself after this form of the truth. Okay. ការពីមុនឡើងយើងក៏លឺថានឹងជាទុក្ខតែយើងមិនយើងនៅតែមិនទាន់ច្បាស់ក្នុងចិត្តថាសភាវៈប្រភេទទាំងគឺជាទុក្ខពិតប្រាកដទេឥឡូវនេះយើងបានមកឃើញមកច្បាស់ហើយថាសភាវៈទាំងអស់ហ្នឹងគឺជាទុក្ខ So I'm trying to connect Magga Satcha here
And can you say Sama deity? ទៅទី And look there, I read already there in the picture. Sama deity, Sama sankappa. មក Sama Samadhi. This is the Eightfold Noble Path, which is called Makasacca. When you start sitting down to pay attention to your own breath, then you try to make your effort to pay attention to the breath. This effort is called right effort. Sama Vayama. អូខេ So let's ទាំង8នេះគឺជាមគ្គសច្ចៈហើយជាមេគាមានអង្គ8ដែលយើងហៅថាមគ្គសច្ចៈនោះឯងដូចជាយើងដែលមានសេចក្តីព្យាយាមមកអង្គុយនៅក្នុងការបដិបត្តិធម៌នេះខណៈដែលយើងព្យាយាមការបដិបត្តិធម៌គឺសេចក្តីព្យាយាមនឹងលោកហៅថាមគ្គសច្ចៈ So Samavayama is Dhamma. Is that Samavayama Dhamma is in you or out there? So you see the Dhamma is always in. Why don't we see that such a long? If you are 40, you are 40 years long, you can see. If you are 30 years long, you can see. If you are 60, 70, 67 years long, you can see. Why don't we see the Dhamma even inside ourselves? មិនក៏យើងមិនឃើញថាទាំងអស់នឹងជាធម្មៈដែលមាននៅក្នុងខ្លួនយើងតាំងពីអាយុពីក្មេងរហូតដល់ចាស់អាយុដល់70 80អី Yeah, you're right. អូខេហើយជានៅវិធីខ្ញុំប្រើមិញហ្នឹងអាចយើងអាចយកច្រឡំណាព្រោះមគ្គសច្ចៈហ្នឹងគឺសំដៅទៅលើត្រឹមតែមគ្គមានអង្គ8ដែលកើតក្នុងលោកុត្រៈចិត្តទេចឹងកណាប្រែតាមលោកមិញអាចយល់ច្រឡំធម៌មានន័យថាវាឈ្មោះធម្មៈដែរប៉ុន្តែវាជាលោកយមគ្គមិនគឺណា So it's true because of moha. So why that moha keeps us not see the Dhamma inside ourselves? ចឹងនៅបានជាមោហៈហ្នឹងវាធ្វើឲ្យយើងមិនឃើញនៅសច្ចធម៌ហ្នឹង Do you know this? ដឹងអត់ទេ Why? We do not plus meditation, kamata, pariyat, paripatti. មកពីយើងអត់ចម្រើនកម្មដ្ឋានហើយយើងអត់សិក្សាបរិយ័តនិងយើងអត់បដិបត្តិ So we have to add inside ourselves samatha or samadhi or this mindfulness meditation. Then we can start seeing the Dhamma inside ourselves. តើយើងបូកបញ្ចូលការសិក្សានឹងផងទាំងបូកបញ្ចូលនឹងសតិបដ្ឋាននឹងចូលទៅក្នុងខ្លួនយើងនឹងទើបអាចជាពលឺឲ្យយើងឃើញនៅអ្វីៗនឹងជាធម្មៈបាន I want you to listen to very carefully. Each word is really meaningful and serious when I'm talking because I lose too. This is the reason I try to give a serious instruction. I live in the traditional Buddhist family and traditional Buddhist people have never known even I was Buddhist or not. But only when I practice meditation, I started realizing, if you are Buddhist, you must do this. I started realizing. This is the reason I try to share this Dhamma with the people everywhere. ទាំងនេះគឺជាមូលហេតុអាត្មាភាពចង់ឲ្យញាតិញោមយល់ឲ្យច្បាស់ពីពាក្យមួយដែលមានប្រើនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាហ្នឹងដោយសារយើងទាំងអស់គ្នាជាអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាហើយជាកាន់ពុទ្ធសាសនាបែបប្រពៃណីកើតមកពីងាមកគឺម៉ែឪចុះបញ្ជីថាពុទ្ធសាសនាទៅហើយដូច្នេះហើយយើងអត់បានចាប់អារម្មណ៍ពីរឿងអស់ហ្នឹងទេយើងរស់នៅក្នុងជីវិតពុទ្ធសាសនាអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាបែបប្រពៃណីយើងអត់បានផ្ដោតទៅលើធម្មៈរបស់ព្រះអង្គពិតប្រាកដអញ្ចឹងបានជាអាត្មាភាពខំប្រឹងបញ្យល់ពាក្យមួយឲ្យញោមយល់ពីពុទ្ធដីកានឹងឲ្យបានច្បាស់ Why I believe Buddhism and Buddha Dhamma is science because science is theory plus practice and result. ហេតុអីបានជាអាត្មាភាពជឿពុទ្ធសាសនាមិនដូចទៅតាមប្រពៃណីដែលគេជឿព្រោះពុទ្ធសាសនាអាត្មាជឿក្នុងរូបភាពជាវិទ្យាសាស្ត្រយ៉ាងម៉េចវិទ្យាសាស្ត្រគេមានរូបមន្ត3ទី1គឺគេមានគេហៅថាទ្រឹស្ដីចេញពីទ្រឹស្ដីទៅគេយកទៅអនុវត្តចេញពីអនុវត្តទៅចេញជាលទ្ធផល
Scientists are different. Scientists will never call water as a water. Scientists will call water is H2O. ដូចគ្នាដែរអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រហៅទឹកដែលយើងផឹករាល់ថ្ងៃហ្នឹងគាត់មិនហៅថាជាទឹកទេគាត់ហៅថាជា H2O. Similarly, the Buddha doesn't call human being or anyone, but the Buddha calls this is mind and matter. Nama Rupa. ក៏ដូចគ្នានឹងដែរព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់ព្រះអង្គមិនបានហៅបុគ្គលណាម្នាក់មនុស្សណាម្នាក់ថាជាមនុស្សអីចឹងទេនៅពេលដែលព្រះអង្គនិយាយដល់ធម៌ស៊ីជម្រៅហ្នឹងគឺព្រះអង្គហៅមនុស្សទាំងអស់ហ្នឹងថាជានាមធម៌និងរូបធម៌ This Nama Rupa is Dhamma, but we don't know because moha concealed not to see the Dhamma. តាមពិតនាមធម៌និងរូបធម៌ហ្នឹងវាជាធម្មៈពិតវាជាធម្មជាតិពិតតែដោយសារយើងមានមោហៈដើម្បីបិទបាំងមកមិនឲ្យយើងឃើញថាជានាមធម៌និងរូបធម៌ For normal people, we don't even know Pariyati Dhamma. Paripatti is too far away. សម្រាប់ប្រជាជនសាមញ្ញសូម្បីតែបរិយ័តក៏មិនស្គាល់ផងបាច់នឹងនិយាយរឿងបដិបត្តិទេរត់តែឆ្ងាយ So when we know Paripatti, then we can start learning Pariyati and Paripatti together. នៅពេលដែលយើងបានមកបដិបត្តិនេះខ្លះហើយដាច់ខាតត្រូវតែរៀនបរិយ័តនិងបដិបត្តិ This mind and matter, you see, this mind and matter is Pariyati Dhamma. This mind and matter is Pariyati Dhamma. We have to add Patipatti Dhamma there. Okay. ការដែលយើងសិក្សាយល់ថាទាំងអស់នេះគឺជារូបធម៌និងនាមធម៌នៅក្នុងកម្រិតត្រឹមតែបរិយត្តិនៅឡើយទេនៅពេលដែលយើងយករបស់នឹងមកបដិបត្តិឲ្យឃើញរិទ្ធជាច្បាស់ថានឹងហើយពិតជានាមធម៌រូបធម៌នោះឯងគឺជាបដិបត្តិ Do you think that a nice curry of chicken without salt would be delicious or not? អ្នកទាំងអស់គ្នាយល់ថាសម្លការីដ៏ឆ្ងាញ់បើអត់មានអំបិលសួរឆ្ងាញ់កើតដែរ Yes. What does it need? តើវាត្រូវការអីចឹង Salt. Because the curry, how much good is not matter. Without salt, it will never taste delicious, right? Like this Nama Rupa is alone will never be delicious. But when you add mindfulness, that sankhara, that Nama Rupa becomes delicious. Okay. បើដូចគ្នាដែរនៅពេលដែលសម្លការីក៏ខ្វះអំបិលហើយវាអត់ឆ្ងាញ់កើតទេអញ្ចឹងបើសិនជាយើងស្គាល់ថានឹងជានាមធម៌និងរូបធម៌ហើយយើងថែមអំបិលគឺសតិនឹងចូលទៅទៀតរត់ទៅឆ្ងាញ់ Do you feel delicious when you learn with me here for 3 days now? មានអារម្មណ៍ថា This is so យកច្រឡំចូលមានញោមទាំងអស់មានអារម្មណ៍ថាឆ្ងាញ់ទេនៅមករៀនប្រហែលថ្ងៃនេះ Very delicious. Because you all are very good curry of a chicken, but without salt. But I add salt inside yourself, then you feel tasty. Okay. អ្នកទាំងអស់គ្នាមានសម្លការីហើយតែសម្លការីនឹងខ្វះអំបិលអាត្មាភាពក៏មកដាក់អំបិលថែមទៅវារឹតតែធ្វើឲ្យឆ្ងាញ់ Because I'm a good cook of Dhamma. លោកថាលោកជាចុងភៅធម៌ដល់ប្រកែ So I know what you lack. លោកថាលោកដឹងនៅកង្វះខាតរបស់ញាតិញោម And I know myself what I lack. Then when I add mindfulness like a salt, I feel meaningful. Life becomes meaningful and tasty. Every moment, every second, every hour, life becomes really tasty. Even when you walk upstairs, of course, this upstairs is high. My knees sometimes tell me it's high. Can you walk it? When I pay attention to this, it doesn't say anything. Quiet. And it's meaningful to upstairs, to climb upstairs. Okay, ក៏ដូចជាការដែលអាត្មាភាពដើរចង្ក្រមនៅខាងលើពេលដែលឡើងដើរទៅម្ដងវាខ្ពស់ចិត្តមួយគិតថាវាខ្ពស់ហ្នឹងគួរដើរទេប៉ុន្តែដល់ពេលយើងដាក់សតិចូលទៅវាអាចចិត្តដែលគិតថាខ្ពស់ហ្នឹងវាលែងកើតទៀតហើយដល់ពេលវាលែងកើតមានន័យថាវាធ្វើឲ្យជីវិតការរស់នៅក្នុងធម៌ហ្នឹងវារត់ទៅមានរសជាតិឆ្ងាញ់ When I came here, my mind telling me, is it possible to climb up such high with your knees? Is it good enough or strong enough?
Kofin tell me it's so high. Don't you have any room downstairs? Ask him, Vannak. ពេលអាត្មាមកហ្នឹងអាត្មាក៏បានសួរខ្លួនឯងថាអូខ្ពស់ម្លឹងជើងជង្គង់រៀងឈឺបន្តិចផងតើដើររួយអត់ឡើងរួយអត់ហើយដល់តាមកបន្ថែមលបោយទៀតទៅថារត់ទៅគិតថែមទៀតថាឡើងទៅរួយអត់ When you have that mindfulness sort of dharma inside yourself, the impossible is possible. នៅពេលដែលយើងដាក់អំបិលថែមអំបិលគឺធម្មៈគឺឬក៏ហៅថាសតិគឺធម្មៈនឹងចូលទៅទៀតអ្វីដែលយើងថាមិនអាចទៅរួចនោះគឺវាទៅរួចទាំងអស់ This is the reason the mindfulness is like a sword. The Buddha says, Sati jakwa han bekave sapatikam vadami. នេះហើយគឺជាអ្វីដែលព្រះសម្មា Sati means sati. Sati is necessary for every situation in life. សតិគឺសំខាន់ណាស់សម្រាប់រាល់ជីវិតមនុស្សទាំងអស់ You understand? So sati is really necessary not only for Buddhists but also for non-Buddhist people. Everyone needs sati and mindfulness. មនុស្សគ្រប់គ្នាត្រូវការសតិបើអត់មានសតិនឹងទេមិនមានន័យអីទេសម្រាប់ជីវិតហើយក៏មិនសម្រាប់តែអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាដែរសូម្បីតែអ្នកអត់កាន់ពុទ្ធសាសនាក៏ត្រូវការសតិដែរ That mindfulness should be to yourself, not should be other people. It should be yourself. This is right mindfulness. When you pay attention to yourself, when you are mindful of whatever happened inside yourself, it is called right mindfulness. នៅពេលដែលយើងមានសតិកើតឡើងចំពោះយើងគ្រប់គ្រាន់គ្រប់អរិយាបថគ្រប់ការរស់នៅក្នុងជីវិតរបស់យើងនឹងហើយគឺជាហៅថាសម្មាសតិ Samasati. So if you pay attention to, if you are mindful of, maybe a wife is mindful of a husband, a husband is mindful of a wife, it is not samasati, it is wrong sati. Okay. ទឹកច្រឡំថាទៅនឹករលឹកដល់យកសតិនឹងទៅដាក់នៅចំពោះប្តីឬចំពោះប្រពន្ធនោះថាជាការត្រឹមត្រូវមិនមែនទេនោះគឺជាគេហៅថាជាមិច្ឆាសតិទេមិនមែនសតិដែលត្រឹមត្រូវទេសតិដែលត្រឹមត្រូវគឺមើលសង្ខារធម៌ដែលវាកើតឡើងចំពោះខ្លួនឯង Right mindfulness should be to yourself, not to other people. សម្មាសតិពិតប្រាកដដល់ត្រឹមត្រូវពិតប្រាកដនោះគឺមើលខ្លួនឯងមិនមែនមើលអ្នកដទៃទេ When you're mindful of yourself, you protect yourself. You know, when I'm mindful of the step walking upstairs, when I'm mindful of myself, it stops. My mind is stopped asking anything. If I'm not mindful of myself, if I focus to Vannak, when I try hard and do that, I can go back home. Then he can do nothing. Then because he couldn't even come to visit me. He's there at home, in his home. ចឹងហើយបើសិនបើអាត្មាយកសតិទៅដាក់លើវណ្ណៈថាវណ្ណៈនឹងរកបន្ទប់ឲ្យខ្ពស់ពេកអីចឹងទៅហោហាយគឺទៅស្ដីឲ្យវណ្ណៈឬក៏អីហ្នឹងទៅវណ្ណៈលែងមកក្បែរអាត្មាហើយអញ្ចឹងហើយអាសតិដែលទៅពុតប្រកាសនោះគឺសតិដែលអាត្មាតាមដាននៅរាល់ជំហានរបស់អាត្មាដែលត្រូវដើរនោះទេអាហ្នឹងគឺពិតជាគេហៅថាសម្មាសតិដែលត្រឹមត្រូវ Understand? When I'm mindful of myself, when you are mindful of yourself, you protect yourself. And when you protect yourself, you protect other people too. នៅពេលដែលយើងមានន័យថាបើយើងមានសតិគ្រប់គ្រាន់សម្រាប់ខ្លួនយើងនឹងហើយគឺយើងការពារខ្លួនឯងកាលណាការពារខ្លួនឯងហើយក៏ឈ្មោះថាការពារចំពោះអ្នកដទៃដែរ The Buddha said, Attanam rakhanto pavan rakkhati. Attanam rakhanto, when you take care of yourself, pavan rakkhati, you take care of other people. មានន័យថាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទ្រង់សម្ដែងថាប្រសិនបើអ្នករក្សាខ្លួនឈ្មោះថាអ្នកបានរក្សាអ្នកដទៃ You understand? So this is the way that we are doing. That when you are paying attention to the breath, first you try to make your effort to pay attention to the breath. This is right effort. This right effort is not in the book. Nagasaja is not in the book, but inside yourself. It can be discovered inside yourself. It can be experienced inside yourself. So it is very scientific. ដូច្នេះឯងគឺមានន័យថានៅពេលដែលញញោមមានវិរិយៈសេចក្តីប្រឹងប្រែងដើម្បីធ្វើម៉េចឲ្យមានសតិគ្រប់ពេលនៅក្នុងចំពោះដំណើរជីវិតរបស់ញាតិញោមហ្នឹងមកហ្នឹង
cái hai thà sama vì mẹ bị sao bà lấy nè vì cả làng trong phố nhiệt nhôm chẳng hay mẹ miền ông bầm bay mẹ nơi na ngay tí cứ nơi luôn dương. So you make a right effort to be mindful of the breath, and the mindfulness is there to know the breath, each breath, to be mindful of each breath. It is the characteristic of mindfulness. Bao nhiêu nhôm miền sẽ cái đây diêm prang prai là bay tam toàn cướp đằng hàm trên trôi đằng ở nó cứ viriya có cả sát tệ có cả. So mindfulness alone is not enough. It needs concentration, right concentration, because to be firmly mindful of the breath, you need concentration too. Okay. Hai miền trầm ta sát tệ nó có cướp còn đó vì trầm miền sám thị tiệt. Từ mình so mình chạy ở dương đang cho bác tha toàn tầm miền sám thị tiệt từ vì mua là không aram tầm mùi cả. Then you have to concentrate on the breath. The mindfulness is there, effort is there. The three factors are called samatha maganga. Chẳng là bây giờ như tham samadhi rồi ekakata trôi từ mùi tiết. Chẳng tầng bay nâng vì nơi chung kia, tầng bay nâng phía sau bà lấy cái hai tha samatha kẹ mình ấy tha ôngประกอบระบบสมถะหรือก็องประกอบระบบสมาธิแม่ได้จิตตัวสมาธิ When you do this, when you pay seriously attention to yourself, when you are mindful of yourself very seriously, making effort very seriously, can you speak with other people? No. This is the truth. This is the reason you become naturally quiet. When you are naturally quiet, the mind becomes quiet because you have no way to talk. And the mind becomes quiet. It's supposed you want to concentrate on your breath. ដោយដែលលោកបានបញ្យល់មិនចឹងថាប្រសិនបើអានឹងវាស្ងប់ទៅហើយចិត្តកាលណាយើងមានសមាធិគ្រប់គ្រាន់ហើយចិត្តរបស់យើងនឹងក៏ស្ងប់អញ្ចឹងយើងអត់មានចិត្តដើម្បីទៅនិយាយទៅរកនរណាទៀតទេ Then if you don't speak other people, you avoid lying. You will never lie when you do this. This sila maganga is there automatically. Okay. អញ្ចឹងនៅពេលដែលអ្នកអត់ត្រូវការនិយាយរកនរណាអូតូម៉ាទិកពាក្យកុហកដឹងថាអត់កើតឡើងអត់បានអញ្ចឹងបើកាលណាពាក្យកុហកកើតឡើងអត់បានទេមានន័យថាអ្នកមានស៊ីលៈមកកង្កៈហើយមានអង្គមគ្គដែលជាតួសាលកើតឡើងចំពោះអ្នក So this is sama vacha and sama kamanta too. You are doing right things every minute, every moment, every second, every hour, paying attention to yourself, mindful of whatever rises and passes away inside yourself. It means your body is doing right karma. It is sama kamanta. ដូច្នេះឯងមិនបើសិនមកយើងអត់និយាយកុហកជាដើមហ្នឹងជាដើមមានន័យថាវាវិច័យទុច្ចរិត4ហ្នឹងណាគឺសមាវិចាវាកើតកាលណាសមាវិចាវាកើតហើយក៏វាជាបច្ច័យមួយទៀតដើម្បីអត់ឲ្យយើងធ្វើនៅទុច្ចរិតដតីដោយកាយអញ្ចឹงកាលណាយើងលះបង់ការធ្វើទុច្ចរិតដតីដោយកាយសមាកម្មន្តៈក៏កើតឡើង That when you are in the retreat, you don't work for your living, you are just living on the donation. It's right ajiva, right livelihood. It is called samma ajiva. Okay. អញ្ចឹងនៅពេលដែលញោមមិនបានរកស៊ីជួញដូរក្នុងរយៈពេល7ថ្ងៃហ្នឹងការដែលយើងរស់នៅដោយការទទួលទានអាហារដែលគេបានបូជាចំពោះយើងគេឧបត្ថម្ភពោះយើងណាញោមអត់មានឱកាសដើម្បីនឹងចិញ្ចឹមជីវិតខុសទេ អញ្ចឹងម៉ោងហ្នឹងញោមតាំងនៅក្នុងអ្នកមួយដែលឈ្មោះថាសមាអាជីវៈ So you understand? Yeah. I'm sadhu. Sadhu. Many people don't understand this, you know. When you do this, when you are just try to be mindful of whatever rises and passes away, and now on the breath, I'm teaching on paying attention to the breath, that no right, wrong speech, no wrong karma, no wrong livelihood, ajiva. So you have the three factors or moral qualities that they're already inside yourself. Okay. ចឹងហើយកាលណាយើងមកបប្រតិបត្តិអូតូម៉ាទិកគឺយើងបានមគ្គមួយដែលគេហៅថាសីលៈមគ្គដែលជាតួសិលហ្នឹងគឺសមាវិជ្ជា
សមាសមាកមន្តៈនិងសមាអាជីវៈហ្នឹង So look, when you do this in sitting meditation, how many factors of Maganga is there in yourself? មានមើលអ្នកមានអង្គប្រមាណដែលនៅក្នុងគណៈពេលអធរ How many? Samavacha, Samakamanta, Sama-ajiva, Samavayama, Samasati, Sama-samadhi. How many factors there? 6 already. These 6, all of 6 are called Samathamaganga. ទាំង6នេះឯងលោកហៅថាសមថមង្គៈ Actually, sila, three factors are sila, of course, but when all of 6 are there inside yourself, at that time, as long as you don't see anicca of sankhara, your nama rupa, it is still samatha. That samatha is based on moral quality, right speech, right action, and right livelihood. តាមពិតទៅសំបីតែយើងសម្គាល់ថាសមាវិជ្ជាសមាកមន្តៈសមាអាជីវៈហ្នឹងវាជាតួមគ្គសីលមគ្គង្គៈក៏ដោយប៉ុន្តែគណៈពេលដែលវានៅជាមួយសមថៈហ្នឹងព្រោះនៅពេលដែលចែកវាកណាមិនទាន់ឃើញអារម្មណ៍ហ្នឹងជាអនិច្ចទុក្ខអនត្តាឡើយព្រោះវាមានឈ្មោះតែពីរកម្មដ្ឋានដូច្នេះហើយគេចាត់ទុកអា3ហ្នឹងក៏ជាសមថមគ្គង្គៈដែរ And you can see as long as you don't see the anicca of your nama rupa, it is still 6 factors of a eightfold noble path, not 8 all. អូខេបើសិនជាយើងមិនទាន់ឃើញសង្ខារធម៌ទាំងអស់ហ្នឹងថាជាអនិច្ចទុក្ខអនត្តានៅឡើយទេអ្នកដែលមានអង្គ6ទើបតែនឹងកើតឡើង So how many Magangas is developed in you before you see anicca of your sankhara, your nama rupa? អញ្ចឹងមានន័យថាតើអ្នកមានអង្គប្រមាណបានកើតចំពោះអ្នកហើយមុននឹងអ្នកបានឃើញនៅសភាវៈដែលជាសភាវៈធម៌ថាជាអនិច្ចា Okay, 6, yes. I say, can you see how many factors of Magangas are there inside yourself before you see anicca? 6, right? Okay. How many left? 2. Yeah, this is. You need to know the mathematics to learn Dhamma. Otherwise, what says Pythagoras says, but if you don't know about mathematics, you are crazy. Pythagoras once says. So before we see anicca, we inside ourselves the 3 sila maganga, 3 samatha maganga, 6 magangas that there inside ourselves. So these magangas in the book or inside ourselves. Inside ourselves. Without practicing or with the practicing. With the practicing. So how is it scientific, right? Yes. Such scientific dharma, how can you learn with the traditional way that just praying, it can do nothing? Really? Yes. This is, you should understand, but we should respect what they do, but it is not enough, right? What they are doing traditionally is enough or not enough? កាលណាយើងធ្វើការងារហ្នឹងត្រឹមតាមតែប្រពៃណីធម្មតាគាត់ទៅសូត្រហ្នឹងបន្តិចឲ្យចាំមាត់នឹងអត់យកមកបប្រតិបត្តិឲ្យឃើញជាក់ស្ដែងទេវាអត់ទាន់គ្រប់គ្រាន់ណាមិនរឿងធ្វើទៅវាខុសទេប៉ុន្តែវាអត់ទាន់គ្រប់គ្រាន់នៅឡើយ Traditional prayer, traditional puja are not enough for enough. ការដែលយើងខំសូត្ររាល់ថ្ងៃសូត្រធម៌រាល់ថ្ងៃឬក៏ការដែលយើងខំបូជាស្អីផ្សេងរាល់ថ្ងៃនេះវាត្រឹមជាប់ត្រឹម traditional មានន័យថាជាប់ត្រឹមលក្ខណៈប្រពៃណីអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនានៅឡើយទេវាអត់ទាន់ចូលដល់ការដែលយល់ធម៌នឹងត្រូវតាមពុទ្ធចង់បានទេ You clear? No answer? Traditional prayer, traditional performance, rites and rituals are not enough to achieve nibbana, right? លោកប្រើពាក្យថា traditional prayer ហ្នឹងមានន័យថាអ្នកដែលសូត្រធម៌តាមប្រពៃណីនិងអ្នកដែលបូជាតាមប្រពៃណីហ្នឹងគឺអត់អាចមានសមត្ថភាពគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីសម្រេចនៅព្រះនិព្វានបានឡើយ Like too many ceremonies in different occasions, they are not enough.
to achieve nibbana. ដូចជាយើងធ្វើពិធីសាងសាសនាផ្សេងៗដែលយើងខំប្រឹងរាល់ថ្ងៃហ្នឹងអត់អាចបរោនៅព្រះនិព្វានបាននៅឡើយទេអត់គ្រប់គ្រាន់ទេ They are out of Magasacha to bring you to achieve nibbana, right? មានតែមគ្គសច្ចៈប៉ុណ្ណោះដែលអាចនាំយើងទៅកាន់ព្រះនិព្វានបានពិតប្រាកដ They are kusala karma. Kusala karma can create good place where you will be reborn again. If you are born again, if you die, you have to die again. If you born again, you die again. You born again, die again. How can you come out of this? Okay. ចឹងមានន័យថាបើសិនជាយើងធ្វើកុសលត្រឹមតែថ្នាក់បែប traditional ទៅតាមប្រពៃណីរាល់ថ្ងៃហ្នឹងគឺគ្រាន់តែវាជួយញ៉ាញ់ជីវិតរបស់យើងឲ្យទៅកើតនៅក្នុងសុគតិក្នុងទីល្អប៉ុណ្ណោះហើយប៉ុន្តែតែកើតហើយដល់នឹងងាប់ហើយកើតងាប់ហើយកើតងាប់អញ្ចឹងវាអត់ចប់ទេ This is called samsara, cycle of life and death. ទាំងអស់ហ្នឹងគេហៅថាសង្សារៈវានៅវិលខ្ញាល់នៅនឹងដដែល To come out of the cycle of life, samsara, we need to follow the Eightfold Noble Path. ដើម្បីឲ្យចេញផុតពីសង្សារៈហ្នឹងសង្សារវដ្តការកើតចាស់ឈឺស្លាប់ដដែលហ្នឹងតើតើយើងដើរតាមមាគ៌ាមានអង្គ8ហ្នឹង So when we sit down, maybe we should sit down together. Practically, which we should go. Sit down together for Anapanasati. That would be much better. Okay, ឥឡូវយើងធ្វើជាក់ស្ដែងយើងអង្គុយអាណាបាណសតិអង្គុយចម្រើនអាណាបា And should be mindful of the breath. Like this morning, keep the back straight and place your hand where you feel comfortable. You can place your hand in the leg, in the knee, on the thigh, but whatever you feel comfortable. Try to pay attention to your own breath. That when you make your effort to pay attention to the breath, this is right effort, samma vayama. នៅពេលដែលយើងមានព្យាយាមសេចក្តីព្យាយាមដើម្បីឲ្យសតិតាំងនៅមាំនៅក្នុងអារម្មណ៍កម្មដ្ឋាននោះឯងគឺជាសមាវិយមៈ And you try to be mindful of the breath, it is called right mindfulness, samma sati. នៅពេលដែលយើងមានសតិតាមទាន់នៅដង្ហើមចេញចូលនោះឯងគឺជាសមាសតិ Mindfulness alone is not a staple. Mindfulness needs concentration. សតិតែម្យ៉ាងមិនគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីឲ្យតាំងមកបាននៅក្នុងអារម្មណ៍ឡើយតើតែមានសមាធិ Therefore you have to concentrate your mind on the breath. អ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវញ៉ាំងសមាធិនោះឲ្យកើតឡើងនៅក្នុងដង្ហើមខ្យល់ដង្ហើមចេញចូល So it is called samma samadhi. លោកហៅវាថាជាសមាសមាធិ Three factors of a Magasacha is working there. ខ្ញុំឃើញហើយគណៈនោះឯងគឺអ្នកមានអង្គ3បានកំពុងធ្វើការនៅក្នុងអារម្មណ៍នោះឯង At the same time, you have no way to lie, no way to do bad karma, no way to do bad livelihood. These three factors of the Sila Magangas are already there together with the Samadhi Maganga. Okay. អញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងកំពុងធ្វើរឿងហ្នឹងគឺសិលក៏កំពុងតែកើតឡើងចំពោះយើងដែរអញ្ចឹងសីលមគ្គង្គៈគឺអង្គរបស់សិលមានន័យថាសីលមគ្គង្គៈក៏កើតឡើងចំពោះយើងក្នុងគណៈនោះដែរ As long as you do not see anicca of your sankhara, nama rupa, you are stay in the six factors of Magasacha. តារាណាយើងមិនតាន់ឃើញធម៌ទាំងសង្ខារធម៌នោះឯងថាជាអនិច្ចទុក្ខអនត្តាទេយើងមិនតាន់កើតនៅបញ្ញាមគ្គង្គៈទេ Samadhi, Samadsankappa is working, but as long as you do not see anicca of your nama rupa,
Samadhi, Samasankappa is still working, but it is not combined with the 6 factors of the Maggasacca. តាមពិតទៅសមាធិសមាសង្កប្បៈហ្នឹងក៏មានដែរប៉ុន្តែសមាទិដ្ឋិសមាសង្កប្បៈហ្នឹងដោយសារយើងអត់ទាន់មើលឃើញជាអនិច្ចទុក្ខអនត្តាក៏សន្មតឈ្មោះថាវាអត់ទាន់បានកើតនៅឡើយទេ So whenever you pay attention to your own breath, Samma Deity, Samma Vacha, Samma Kammanta, Samma Ajiva, Samma Vayama, Samma Sati, Samma Samadhi, these 6 factors are there inside yourself when you pay attention, when you are mindful of your own breath. នៅពេលដែលយើងមានសតិកំណត់ដឹងត្រង់ដឹងហើមចេញចូលនោះគឺអ្នកមានអង្គ6កំពុងតែធ្វើការនៅក្នុងទីនោះអញ្ចឹងអ្នកអង្គមានអង្គ6មានសមាវាចាសមាកម្មន្តសមាអាជីវៈសមាវាយាមៈសមាសតិសមាសមាធិក៏កំពុងកើតឡើង These 6 factors makes you better concentration, higher concentration. That concentration can see the impermanent nature of your mind and matter, nama rupa. នៅពេលដែលយើងមានអង្គ6នឹងកើតឡើងកំពុងកើតឡើងគឺងាយដើម្បីឲ្យយើងកើតមគ្គមួយផ្សេងទៀតដែលគេហៅថាសមាទិដ្ឋិសមាសង្កប្បៈដែលជាវិបស្សនា By doing so, if your back is ached, if your cheek is itchy, then your attention should be shifted to that sensation. And when you see the itchy feeling or ached feeling inside yourself is changed or disappeared, then you start seeing anicca. Then Samadhi, Samasankappa, 2 Maggangas are working together with the rest of the 6. នៅពេលដែលកំពុងអង្គុយហ្នឹងគឺមានអារម្មណ៍ថាដូចជាលំមាស់កើតឡើងមានអារម្មណ៍ឈឺចុកចាប់កើតឡើងការដែលយើងយកចិត្តយើងទៅមើលទៅត្រង់កន្លែងឈឺចុកចាប់ឬក៏កន្លែងលំមាស់ហ្នឹងឃើញថាវា disappear មានន័យថាឃើញថាសភាវៈហ្នឹងក៏កើតរលត់ទៅវិញខណៈដែលពេលឃើញថាវារលត់ទៅវិញនោះឯងហើយជាការឃើញពីភាពមិនទៀងរបស់សភាវៈធម៌នោះឯងគឺតួសមាសមាទិដ្ឋិសមាសង្កប្បៈកើតឡើង Sometimes you feel itchy on your cheek or on your hand or on your back, itchy feeling. Then your attention, your mindfulness should be shifted to that sensation. យើងអាចអនុញ្ញាតឲ្យចិត្តរបស់យើងនឹងទៅសម្លឹងមើលកន្លែងដែលកំពុងតែរមាស់នោះក៏បានដែរ Then observe that sensation. Sensation is seriously changing and ceaseless motion of sensations there. If you see that sensation ceases to exist, passes away, it is called anicca. As soon as you see anicca, the samadhi, samasankappa is working with the rest of the 6 together. នៅពេលដែលយើងឃើញសភាវៈធម៌ហ្នឹងឬក៏ហៅថាការរមាស់ហ្នឹងវេទនាហ្នឹងវាកើតឡើងហើយយ៉ាងខ្លាំងហើយវារលត់ទៅវិញខណៈដែលយើងកំពុងឃើញហ្នឹងឈ្មោះថាសមាទិដ្ឋិសមាសង្កប្បៈហ្នឹងកំពុងធ្វើការហើយ This is called vipassana maggasacca or bhubbabhaga maggasacca. នេះគេហៅថាវិបស្សនាមគ្គសច្ចៈក៏បានគេហៅមួយយ៉ាងទៀតថាពុព្វភាកៈមគ្គសច្ចៈក៏បាន Take regular breath, normal breath
you breathe in everyday life. Don't make it long, don't make it short, don't make it rough, don't make it soft. See as it is when it comes in, when it goes out. បណ្ដោយឲ្យដង្ហើមចេញចូលតាមធម្មតាដូចក្នុងជីវិតយើងរស់នៅមិនបាច់ប្រឹងដកវែងមិនបាច់ប្រឹងដកខ្លីមិនបាច់ប្រឹងធ្វើអីទាំងអស់យើងមើលសភាពវាកំពុងកើតឡើងហ្នឹងហើយវាទៅតាមធម្មជាតិរបស់វាហ្នឹងហើយវាកើតលត់ You should be seriously doing this because I need to connect with the next step with the breathing anapanasati. If you don't train this way, next step will be very difficult, confusing. Okay. ញាតិញោមគួរតែធ្វើរឿងនឹងឲ្យបានព្រោះអាត្មាភាពនឹងជាប់អាណាបានសតិនឹងទៅជាមួយនឹងវិបស្សនាមួយទៀតអញ្ចឹងកាលណាអត់យល់ចំណុចទៅនឹងអត់ច្បាស់ទេនឹងធ្វើឲ្យមានការច្រឡំគ្នា And also in walking meditation too, you do as I teach, then because there's another step to explain and to instruct you. If you are not clear in the walking meditation now, you will be difficult to understand the next step. Okay. មិនថាការដើរចង្ក្រមទេក៏ដូចគ្នាដែរញាតិញោមត្រូវធ្វើតាមអ្វីដែលអាត្មាប្រៀបបានណែនាំនោះហើយក្រោយពីបានធ្វើតាមរូបមន្តឬក៏ការដែលអាត្មាណែនាំរួចហើយវាងាយនឹងការឈោងទៅចាប់ការយល់នៅចំណុចផ្សេងទៀត Actually, one course of 7-day retreat is not enough, but 7 days, 7 days, 7 days, again and again. When I feel enough, then you can start doing yourself confidently. Okay, តាមពិតទៅ7ថ្ងៃហ្នឹងគឺវាមិនគ្រប់គ្រាន់ទេសម្រាប់រៀនតទៅចប់នោះប៉ុន្តែបើសិនជាយើងបានធ្វើ7ថ្ងៃហើយ7ថ្ងៃទៀត7ថ្ងៃទៀតវាអាចរៀនចប់នៅពេលដែលរៀនចប់ហើយអាត្មាភាពក៏អាចអនុញ្ញាតឲ្យញោមយកទៅបប្រតិបត្តិក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃខ្លួនឯងរាល់ថ្ងៃបានហើយ It is very similar to as the doctor said, when you go to the doctor to check a blood examination or heartbeat, the doctor will say, please take your breath regularly. Take breath regularly. This is the way that you do here in meditation retreat too. Okay, វាដូចតែយើងទៅឲ្យពេទ្យពិនិត្យចឹងនៅពេលដែលឲ្យពេទ្យពិនិត្យពេទ្យថាដកដង្ហើមតាមសម្រួលតាមធម្មតាយើងក៏ដកដង្ហើមតាមធម្មតានៅពេលដែលពេទ្យពិនិត្យឈាមក្តីពិនិត្យសម្ពាធបេះដូងក្តីក៏ដូចគ្នាដែរអញ្ចឹងមកក្នុងទីនេះក៏យើងធ្វើអញ្ចឹងដែរ The Buddha said for escaping or freeing from cycle of life and death, rebirth, cycle of life and death, we need Kalyana Mitta. ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងថាប្រសិនបើអ្នកត្រូវការដើម្បីរួចផុតចាកទុក្ខនេះចាកវដ្តនេះលុះណាតែអ្នកស្វែងរកកល្យាណមិត្ត And I believe that Vannak is your Kalyana Mitta. He brings me to teach meditation Dharma with you, and I teach now. These are Kalyana Mitta for you. Okay. អាត្មាគិតថាវណ្ណៈគឺជាកល្យាណមិត្តសម្រាប់អ្នកបដិបត្តិទាំងអស់គ្នាព្រោះវណ្ណៈបានអរតនានិមន្តអាត្មាភាពមកទីនេះដើម្បីបង្រៀនដល់អ្នកទាំងអស់គ្នាហើយអាត្មាភាពក៏ជាកល្យាណមិត្តដល់អ្នកទាំងអស់គ្នាដែររបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាដែរ Well, I said that there's so many meditation teachers even nowadays in the West. Many meditation teachers in my country. One of my experience in my country, the one school, I don't want to say the name, that they do it. It doesn't work actually. បាទអាត្មាភាពក៏ដឹងថានៅក្នុងបច្ចឹមលោកមានសំណាក់បប្រតិបត្តិនឹងច្រើនដែរសម្រាប់បប្រតិបត្តិកម្មដ្ឋានហើយនៅក្នុងប្រទេសអាត្មាភាពក៏មិនចង់ចេញឈ្មោះដែរគឺមានសំណាក់មួយនោះគឺព្យាយាមបង្រៀនដោយឲ្យប្រឹងដកដង្ហើមឲ្យខ្លាំង This technique is going even against anatta. Because when you make yourself, when you create your own breathing as you want, it is creating by yourself, it means atta. Okay. បច្ចេកទេសមិនមែនជាបច្ចេកទេស
ដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធពង្រៀនទេវាកាលណាយើងធ្វើយើងបង្កើតអ្វីមួយអញ្ចឹងមានន័យថាវាជាអត្តាធម៌វាមិនមែនជាអនត្តាធម៌ដែលវាប្រព្រឹត្តទៅតាមធម្មជាតិរបស់វានោះឡើយអញ្ចឹងវាដើរបញ្ច្រាស់ជាមួយនឹងពាក្យពាក្យប្រដៅរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធ So if you've been already wrong, it's very difficult to correct again. You don't want to listen to even right teaching because you are get rooted in that wrong technique. កាលណាយើងទទួលព័ត៌មានទទួលការបង្រៀនខុសអញ្ចឹងហើយនៅពេលដែលចង់កែតម្រូវវិញគឺជារឿងពិបាកណាស់ព្រោះយើងជាប់ស្អិតនឹងការបង្រៀនដែលខុសនោះ I'm happy to see here many middle-aged young people, and they are very pure. They have never done this meditation course, and they met me the first time. This is really good one for them. Okay, អាត្មាភាពមានការសប្បាយចិត្តរីករាយដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាស្ថិតនៅក្នុងវ័យកណ្ដាលហើយក៏មិនដែលធ្លាប់បដិបត្តិអញ្ចឹងហើយបងបដិបត្តិជាមួយនឹងការបង្រៀនរបស់អាត្មាពីដើមទីគឺប្រៀបដូចជាសម្ពុទ្ធសដែលទទួលព័ត៌មានដ៏ត្រឹមត្រូវតែម្ដងមិនពិបាកក្នុងការជួយសម្អាតនៅរបស់ដែលបលៈកក្រិចនោះទេ Dhamma is anatta. Everything should be in nature. We have to just observe whatever rises and passes away in the nature. In their nature, we cannot make it rise, we cannot make it pass away. Okay. ព្រោះពាក្យថាធម្មាសព្វេធម្មាអនត្តាធម៌ទាំងអស់គឺជាអនត្តាធម៌យើងមិនអាចទៅបង្កើតវាឲ្យខុសឬត្រូវឬចេញចុះទេយើងមានទួនាទីសម្រាប់តែមើលវាប៉ុណ្ណោះហើយសង្ខារធម៌គឺជាអនិច្ចា While observing your own breath when you feel itchy on the cheek and then I said attention your concentration or mindfulness right effort samavayama these three should be shifted to that itchy sensation on the cheek Okay បើសិនតែស្មាយើងហ្នឹងលមាស់មានន័យថាយើងគាត់សតិយើងទៅចូលទៅតម្កល់នៅកន្លែងលមាស់ហ្នឹងតាមដានទៅដឹងហើយដឹងលមាស់ហ្នឹងអញ្ចឹងនៅពេលដែលខណៈដែលយើងកំពុងមានសតិត្រង់កន្លែងលមាស់ហ្នឹងមានន័យថាលមាស់ហ្នឹងក៏វារលត់បាត់ទៅ That is called mindfulness but when as soon as you see that itchy sensation is passed away it is anicca It is called vipassana. This is the reason my instruction, my technique is mindfulness-based vipassana meditation. ដូច្នេះហើយបានជាអាត្មាភាពប្រើឈ្មោះការបង្រៀនរបស់អាត្មាហ្នឹងគឺមានន័យថាសតបដ្ឋានវិបស្សនាមានន័យថានៅពេលដែលយើងមានសតិកំណត់ដឹងនៅត្រង់កន្លែងដែលលមាស់នឹងជាដើមអញ្ចឹងលមាស់នឹងក៏វាបាត់ទៅវិញហើយយើងឃើញសភាពនៃការប្រែរបស់វាដែលបាត់ទៅវិញនោះឯងជាអនិច្ចាខណៈដែលយើងឃើញថាជាអនិច្ចានោះឯងគេហៅថាវិបស្សនាកើត When this sensation is gone away you should come back to the breath again just observe the same way នៅពេលដែលវាឈប់លមាស់ហើយវាបាត់ទៅហើយយើងព្យាយាមបង្អោននៅសតិនោះមកកាន់ដង្ហើមចេញចូលវិញ And again you feel ached in your neck and your concentration should be shifted to that ache. Okay. ត្រង់កន្លែងដែលយើងឈឺយើងគួរតែយកសតិទៅកំណត់កន្លែងកំពុងតែមានអារម្មណ៍ឈឺនោះចោះបន្ទាប់ពីនឹងទៅយើងក្រោយពីវារលត់ទៅបាត់ហើយយើងក៏យកសតិរបស់យើងនឹងកំណត់ដឹងត្រង់ដង្ហើមចេញចូលវិញ And observe it as it is with the 6 factors and the two samadhi sammasankappas together but as soon as you see that ache sensation is gone away the samadhi sammasankappa is connected with that the rest of 6 factors នៅពេលដែលយើងឃើញសភាវៈនៃការប្រែប្រួលរបស់វេទនាជាដើមដែលមានការឈឺឬក៏ការលមាស់ជាដើមនឹងហើយមានន័យថាមុននឹងយើងកើតអ្នកមានអង្គ6រួចហើយនៅពេលដែលឃើញសភាវៈនឹងថាវាកើតរលត់វាជាអនិច្ចាអញ្ចឹងហើយពេលនោះឯងគឺសមាធិសមាសង្កប្បៈក៏កើតឡើងបញ្ញាក៏កើតវិបស្សនាក៏ដែលបញ្ញានោះឯងគេហៅថាវិបស្សនា Observing the phenomena or
the sensation before you see anicca. It is called sati, samma sati, mindfulness. នៅពេលដែលយើងគ្រាន់តែចូលតាមទាន់នៅអារម្មណ៍ដែលវាកើតឡើងតាមធម្មជាតិរបស់វាឬក៏នៅធម៌ដែលវាកើតសង្ខារធម៌ដែលវាកើតឡើងនឹងឯងអានឹងគេហៅត្រឹមតែសតិនៅឡើយទេសតិ The 6 factors of Maggasacca, the 6 factors of Maggasacca, is there included? ហើយក៏មានសច្ចអីមគ្គសច្ចៈ6កើតឡើងក្នុងទីនោះ It is also called samatha. វាត្រូវបានហៅថាសមថៈនៅឡើយ But as soon as you see the impermanent nature of your sensation, that is gone, and it is vipassana maggasacca. នៅពេលដែលយើងឃើញសភាពមិនទៀងគឺប្រែប្រួលរបស់វេទនានោះឯងការដែលយើងមើលឃើញនោះឯងគឺជាបញ្ញាមគ្គង្គៈឬហៅថាបញ្ញាមគ្គសច្ចៈ So that vipassana maggasacca is totally, completely based on mindfulness meditation, samasati. ពេលដែលសមាសតិមានសមាសតិតាំងនៅគ្រប់គ្រាន់ហើយក៏ជាបច្ច័យដល់សមាបច្ច័យដល់បញ្ញាកើតឡើងដែរ Now yesterday some questions are related to this instruction, then you can move your attention, concentration to wherever you feel something inside. You can move your attention, your concentration, your mindfulness to where you feel something on the body. Okay. ចឹងពាក់ព័ន្ធនឹងសំណួរម្សិលមិញដែលញាតិញោមបានសួរនឹងឯងវាពាក់ព័ន្ធលើចំណុចអស់ហ្នឹងពេលដែលយើងពេលដែលយើងរមាស់អីជាដើមហ្នឹងយើងអាចយកចិត្តយើងទៅមើលវេទនានឹងបាន So as soon as you see they are gone, it is gone, please come back to your breathing, to pay attention to normally, to pay attention to the same instruction. នៅពេលដែលយើងឃើញថាសភាវៈនោះវាកើតហើយវារលត់ទៅវិញជានិច្ចហើយយើងក៏ត្រឡប់យកសតិនឹងមកតាំងនៅត្រង់ដង្ហើមចេញចូលវិញដដែល I hope you understand it. អាត្មាសង្ឃឹមថាញាតិញោមអាត្មាសង្ឃឹមថាញាតិញោមទាំងអស់អាចយល់ហើយ Do you understand? យល់អត់ទេ So relax now. I just want to bring it to the scientific research again. អញ្ចឹងញាតិញោមអាចសម្រាប់តាមធម្មតាបាន These days, mindfulness meditation is hard. If you are not connected with the scientific research, it doesn't work. It's very difficult to believe. This is the reason that many teachers teach in different ways without scientific improvement. មានន័យថាមានអ្នកបង្រៀននេះជាច្រើនតែมันអាចបង្ហាញដោយលក្ខណៈវិទ្យាសាស្ត្រឲ្យឃើញបាន You understand? Yes. So this is the way that I'm sharing. It's very precious and valuable Dhamma. អត្ថប្រយោជន៍នឹងបង្ហាញដោយសភាពជាវិទ្យាសាស្ត្រឲ្យញាតិញោមមើល Here's how meditation can help with sleep disorder, insomnia, or sleep deprivation. The website is thesleepfoundation.org. This is the website that I refer. How mindfulness can help sleep disorder. Sleep disorder means you sleep and you wake up and do exact time. You wake up very often and sleep again, wake up again, sleep again, wake up again. Your sleep disorder, you have no good sleep, you have a lack of sleep. It is very dangerous to be healthy life. Okay. នេះគឺគេបង្ហាញអំពីវិធីសាស្ត្រនៃការជួយអ្នកដែលដេកមិនលក់ដេកងាកភ្ញាក់ When you suffer for insomnia, you need to see a doctor, expert doctor, or professional doctor. ញាតិញោមគេមិនលក់ឬក៏មានសភាព Because when you have a lack of sleep for 1 week, 2 weeks, 3 weeks, that is called insomnia. You need to go to see a doctor and discuss with the doctor. បើសិនបើញាតិញោមដេកអត់លក់ប្រហែលជាមួយអាទិត្យឡើងទៅអានឹងគេហៅថា insomnia ហើយ insomnia ហ្នឹងដាច់ខាតត្រូវតែជួបដុកទ័រគេ
or sleep deprivation is also another sort of problem. The lack of sleep, you can't sleep very well. You feel you have no sleep at all. ពាក្យថា sleep deprivation ហ្នឹងគឺមានន័យថាតាមពិតនឹងដេកលក់ប៉ុន្តែនៅតែមានអារម្មណ៍ថាខ្លួនអត់ដេកលក់ But you sleep not very deep. You really sleep not very deep, but lack of sleep you feel in daytime, and you can't work in normal activity in daily life. ហើយការដែលដេកមិនលក់ប្រភេទហ្នឹងគឺមានន័យថាអារម្មណ៍របស់យើងហ្នឹងគិតទៅលើការងារប្រចាំថ្ងៃរបស់យើងហ្នឹងជាប្រចាំ And how mindfulness can help. That many people know the feeling of being unable to sleep due to stress. This stress come back again. This stress is really like an enemy to kill silently to every one of us. Okay. លោកថាមនុស្សភាគច្រើនហ្នឹងដឹងនៅអារម្មណ៍នៃការដែលមិនអាចដេកលក់ពីព្រោះតែ stress ហើយអា stress ពាក្យ stress មកទៀតអាហ្នឹងគឺជាឃាតករឈាមត្រជាក់ដែលសម្លាប់យើងទាំងអស់គ្នាយ៉ាងលឿន In such a developed country, United States, if they have a stress, they have to go to discuss with a psychiatrist because they need to work. They need to work very well. This is the reason why the country is developed. If your working productivity is less, weak, how can you develop yourself and your environment? Okay. ដូចជានៅប្រទេសដែលចម្រើនដូចជាសហរដ្ឋអាមេរិកជាដើមនោះមនុស្សមានជំងឺ stress នឹងច្រើនព្រោះពាក់ព័ន្ធនឹងការងារដែលត្រូវធ្វើឲ្យទាន់ពេលវេលានឹងលឿនរហ័សបើមិនមិនចឹងទេមិនអាចគេគិតថាមិនអាចអភិវឌ្ឍប្រទេសនឹងឲ្យរីកចម្រើនបានលឿននោះទេ And this is scientific research. Once sleep problems begin, one sleep problem means sleep disorder, insomnia, or sleep deprivation. One of them is it begins, they can also trigger. It means they can begin anxiety around the idea of a bedtime. Okay. And as soon as you go to the bed, you start feeling, oh, whether I can sleep or not tonight, and anxiety comes. អ្នកវិទ្យាសាស្ត្របានរកឃើញថានៅពេលដែលមានបញ្ហាដេកមិនលក់នឹងឯងកើតឡើងចាប់ផ្ដើមកើតឡើងពួកគេក៏អាចទៅរកពួកគេអាចទៅរកមានប្រព្រឹត្តទៅរកភាពធុញថប់ជុំវិញពាក់ព័ន្ធនឹង idea នៃការនៃដំណេក I met some people who are very difficult when they go to bed they feel difficult to sleep. They are afraid of can I sleep well tonight? At the same time it happens, anxiety comes. It makes them difficult to fall asleep. Okay. អ្នកខ្លះគាត់ទៅរកកន្លែងដេកឬហៅទៅរកគេដេកហ្នឹងក៏មានអារម្មណ៍ធុញថប់ថាមិនដឹងអញដេកលក់អត់អញ្ចឹងគាត់នេះគឺជាបញ្ហាធំសម្រាប់ថាគាត់នៅឮថាកន្លែងដេកហ្នឹងធុញថប់បាត់ហើយ Then now they bring meditation that you are doing now. They bring meditation you are doing is one technique that people can use to relieve stress at bedtime. Okay. អញ្ចឹងហើយបានគេនាំយកនៅបច្ចេកទេសតែមួយចំណែកនៃបច្ចេកទេសដែលយើងកំពុងរៀនហ្នឹងយកទៅបប្រតិបត្តិក៏អាចជួយបន្ធូរបន្ថយកាត់ stress នឹងបានអាចដេកលក់យ៉ាងស្រួលនៅក្នុងជីវិតរបស់ពួកគេយ៉ាងងាយ Therefore I want you to do it seriously, not for Buddhists or non-Buddhists, but do it for yourself. Okay. ចឹងអាត្មាភាពចង់ឲ្យញោមធ្វើចម្រើនសតិប្បដ្ឋានហ្នឹងយ៉ាងពេញទំហឹងទោះបីញោមជាពុទ្ធសាសនិកក្តីមិនជាពុទ្ធសាសនិកក្តីក៏ត្រូវតែធ្វើឲ្យពេញទំហឹងដែរ If you feel proud of yourself, proud because this is taught by your Buddha. Okay. បើញោមមានមោទនភាពក៏មានទៅព្រោះថានេះជាអ្វីដែលបង្រៀនដោយគ្រូរបស់ញាតិញោមទាំងអស់គ្នាគឺព្រះពុទ្ធ If you learn this, the Buddha is founder of religion or founder of science. បើសិនបើញោមរៀនរឿងនេះឯងសួរថាតើព្រះពុទ្ធសាសនាព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់នៃយើងនឹងជាអ្នកបង្កើត religion ឬក៏លោកជាអ្នកបង្កើត science អ្នកបង្កើតវិទ្យាសាស្ត្រ So Buddha is a religious master or scientist. តើព្រះពុទ្ធជាហើយអ្នកមេជំនឿសាសនាណាមួយឬក៏ជាអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រ In these days
Yeah, in these days, the age of technology, we should see the Buddha like this. Buddha is scientist, I said very often, the greatest of all the scientists across the world. មានន័យថាអាត្មាតែងតែនិយាយជាញឹកញាប់ថាព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់គឺជាកម្ពូលអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រធំជាងគេលើโลก Why I say this? Because scientists these days, very advanced technology age, the scientists these days bring that meditation with the science today. ហេតុអីបានជាអាត្មានិយាយថាព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់គឺជាអ្នកកម្ពូលអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រនៅលើโลกព្រោះថាសំបីយុគសម័យនៃវិទ្យាសាស្ត្ររីកចម្រើននេះក៏មិនអាចដើម្បីស្វែងរកនៅសតបដ្ឋានដើម្បីឲ្យជួយពួកគេឲ្យអាចដេកលក់បានអីជាដើម So I want to urge you do it very seriously, not religiously. លោកថាសូមញាតិញោមប្រឹងធ្វើសតបដ្ឋាននឹងឲ្យយកដោយសេចក្តីយកចិត្តទុកដាក់កុំធ្វើក្នុងនាមថាជានៃឋានៈកាន់សាសនា Take it as a medicine to stop your sleep disorder, insomnia, and sleep deprivation. ញាតិញោមចូលធ្វើនៅសតបដ្ឋាននេះដើម្បីជាថ្នាំដើម្បីកែរោគជំងឺទាំងឡាយមានរោគដេកមិនលក់ជាដើមហ្នឹងក្នុងជីវិតបច្ចុប្បន្នហ្នឹងសម្រាប់ញាតិញោម So this meditation now you are doing it can release stress at bedtime and fall asleep more easily. How nice it is. Okay. ការចម្រើនសតបដ្ឋាននឹងឯងគឺជួយឲ្យញាតិញោមដោយចំណែកខ្លះអាចឲ្យញាតិញោមនឹងងាយក្នុងការគេងលក់ស្រួលដែរ The website explained it. Meditation has a long history, particularly in Eastern cultures, when it was often used in the context of spirituality or religion. ក្នុង website ក៏បានបង្ហាញឲ្យឃើញថា meditation ហ្នឹងឬក៏ហៅថាសតបដ្ឋានការបប្រតិបត្តិកម្មដ្ឋានហ្នឹងគឺមានយ៉ាងជាយូរមកហើយនៅក្នុងបែកគេហៅថាបែកអាស៊ីយើង I feel great with this website. In Western medicine, meditation has been studied for several decades. You see, the several decades means more than 2 decades, 3 decades. Yes? Okay. ចឹងមានន័យថាtechnique ឬក៏បច្ចេកទេសដែលហៅថា meditation ឬក៏ studying for several decades for medicine. មានន័យថាស្តបដ្ឋាននឹងបានកើតឡើងចំនួន7ទសវត្សរ៍មកហើយនៅក្នុងគេយកទៅប្រើនៅក្នុងផ្នែកអឺរ៉ុបនិយាយចឹងផ្នែកបច្ចឹមលោក So several decades with evidence suggesting that it might bring about a relaxation, ease stress. You feel relaxed when you do this and you feel ease to stop the stress. នឹងហើយតាមដែល website ដែលគេបានធ្វើ research ហ្នឹងគេក៏បញ្ជាក់និយាយថាស្តបដ្ឋានហ្នឹងអាចជួយកាត់បន្ថយនៅការឈឺចុកចាប់ឬក៏ការដេកមិនលក់នឹងដែរ So research also suggests that meditation can help with the pain and sleep disturbances at night. ដូច្នេះ research ក៏បានស្នើការស្រាវជ្រាវហ្នឹងក៏បានស្នើឡើងនៅថានៃសតបដ្ឋានហ្នឹងអាចជួយដល់ការឈឺចុកចាប់ឬការរំខានខាងផ្នែកដំណេក At the same time, this way, the way you are practicing will bring you to Nibbana. How wonderful it is. តែក្នុងពេលតែមួយនឹងដែរអ្វីដែលញាតិញោមកំពុងបដិបត្តិនេះមិនមែនត្រឹមតែដើម្បីដេកលក់ស្រួលនឹងទេគឺជាផ្លូវទៅកាន់ព្រះនិព្វាន Therefore, the senior doctors in Oxford University, they said meditation is medication. ហើយវិជ្ជបណ្ឌិតដែលមានគេហៅថាវិជ្ជបណ្ឌិតអាវុសោដែលជាអ្នកមានវ័យចាស់ហ្នឹងក៏គាត់បាននិយាយថា meditation ការចម្រើនកម្មដ្ឋានហ្នឹងឬក៏ការបប្រតិបត្តិទៅស្តបដ្ឋានហ្នឹងឯងគឺជាបាទលោកព្រះ Medication is the medicine to cure like sleepless insomnia គឺជាថ្នាំម្យ៉ាងដែល
ជួយបំបត្តិការដេកមិនលក់ការភូមិថប់ Look how beautifully they said in Western medicine, meditation has been studied for several decades with evidence. មើលឃើញថាវាអស្ចារ្យប៉ុណ្ណាវាល្អប៉ុណ្ណាសម្រាប់សតិប្បដ្ឋាននឹងឯងដែលគេគិតថាជាថ្នាំពេទ្យសម្រាប់ព្យាបាលមួយ This is the reason in the West many people practice this mindfulness meditation as a medicine, but in our country, in our Eastern world, meditation is a very tradition. And they don't practice seriously. Some people are even wrong, like this in my country. This is nothing. It will bring nothing to you, right? Okay. អញ្ចឹងមានន័យថាញាតិញោមឃើញគេយកសតិប្បដ្ឋានហ្នឹងទៅបដិបត្តិធ្វើជាថ្នាំមានន័យថាធ្វើជាថ្នាំព្យាបាលសម្រាប់ពួកគេនៅក្នុងបច្ចឹមលោកតែសម្រាប់ពួកអាស៊ីយើងអ្នកដែលនៅខាងផ្នែកអាស៊ីយើងសូម្បីតែនៅក្នុងប្រទេសអាត្មាភាពមិនបានបដិបត្តិឲ្យត្រឹមត្រូវតាមអ្វីដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងនឹងពិតប្រាកដទេគឺព្យាយាមបដិបត្តិបែបលេងសើចហើយក៏ព្យាយាមនាំរឿងបដិបត្តិដែលខុសដោយថាបង្កើតឲ្យការឲ្យប្រឹងដកដង្ហើមឲ្យធំវែងដោយតែលោកធ្វើមិញណាញោមអញ្ចឹងយើងព្យាយាមបដិបត្តិឲ្យបានត្រឹមត្រូវ So in the smart age, in the smart technology age, be smart with the Dharma, be smart with the meditation, mindfulness-based vipassana meditation. Okay, លោកថាក្នុងយុគសម័យដែលគេហៅ smart បច្ចេកវិទ្យាទំនើបនេះឯងគឺញាតិញោមបច្ចេកវិទ្យាវៃឆ្លាតនេះឯងគឺញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទក៏គួរតែចម្រើនសតិប្បដ្ឋានវៃឆ្លាតដែរដែលសតិប្បដ្ឋានវៃឆ្លាតនោះគឺជាសតិប្បដ្ឋានដែលជាសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនា May all of you achieve nibbana by practicing this meditation, and may all of you be happy and healthy life by practicing. Sadhu. So I'll stop this lecture today here. Okay, អាត្មាភាពក៏សូមជូនពរឲ្យញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទបានសម្រេចនៅព្រះនិព្វានដោយការបដិបត្តិនៅសតិប្បដ្ឋាននេះផងហើយក៏សូមឲ្យមានសេចក្តីសុខក្នុងជីវិតដោយការបដិបត្តិនៅសតិប្បដ្ឋាននេះផងដែរចឹងធម្មទេសនាម៉ោងនេះថ្ងៃនេះសូមស្លេះតែប៉ុណ្ណេះអេវ៉ាំងធូဒီနေ့တရားပွဲအတွက်ကတရားပွဲကဒီလောက်ပါပဲတဲ့နေကုံချုပ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ကောင်းတဲ့စကားကြောင့် A1 A1 ဤညီတော်အဖြစ်ပြီးတော့ A1 A1 အဲ့လိုတုံးလိုက်တာအားရ So we're going to do 5 minutes together. អូខេយើងអង្គុយ5នាទីជាមួយគ្នា ចឹងសម្រាប់ប៉ុណ្ណឹងចុះញោមអាត្មាភាពនឹងមកម៉ោង 5 ខ្ញុំសូមពេលបន្តិចលោកចង់ឲ្យញោមដើរចង្ក្រមនោះពាក់ស្បែកជើងពេលយប់ហើយពេលថ្ងៃរសាក្តៅចឹងលោកខ្លាចថាវាឈឺជើងឬវាក្តៅវាសឹកជើងវារសាសិតតែសំងវាមិនសិតតែបេតុងណាចឹងញោមនេះពាក់ស្បែកជើងចោះមិនបាច់សំដែងនៅការគោរពលោកអីដើរមួយលោកអញ្ចឹងទៅដោះស្បែកជើងអីទេពាក់ស្បែកជើងចោះអត់អីទេ